Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Aijja ekkán añí fura Rohingya zatir muntu zoruri hotá loiyóre házir óiyi. Ki hotá hoilé, social mediar mazé añára Rohingya zati ókkol honó ekkán hotá hoité no báfe, ar honó ekkán hotár mazé hotár moziyó tuwai no fán ói giyé goi. Yar baade hon hotá horé hoibó, hone ki hoibó, fatta sára ói giyé. Añár fura Rohingya zati ókkolore añí hotá gán hoitó sai. Onoráttu sobor hoó de yián, ar manamota hoó de yián, izzot hoó de yián, duniyar mazé beci hom dahá za. Yiánolla buli añí fura Rohingya zatir muntu aijja hotá gán hoiyum. Onoráttu hotábattára hoité ekkán beci uciyar goríyore hoó foribó. Yar baade hotábattáráre cúndor gorí maincé fúniyóre maincóttu gom lage de endilla hotábattára hoibá buli añí acá gorí. Endilla duniyair mazé añára Rohingya zatittú endilla sók añçáiyore saá foribó. Fottí ekkán decór manúic kibáfe soler, kibáfe gorér, tará hon hálotot asé, añára kibáfe solir, añára hon hálotot así, yián fottí ekzonottú yián sinta gorón sa. Añára Bangladecót asé de báiyain, añára olfo thaimolla buliyóre Bangladecór zobinot sáhara loiyói de olfo ekkán cómoilla buliyóre. Añára dhoilla bodhoilla ham ókkol gorónor zoriya hóraf hamor mazé beci manúic zori tákonor zoriya, nizor decólla no báfonor zoriya. Fottí ekkánor haron asé de, fottí ekkán decór maincé zarár decóre tará no fára. Añárar decór maincé nizor dec hárái felibolla kucíc goré. Etólla buliyóre añí fura Rohingya zatire hotá gán hoiyúm. Nizor dec no fáraibólla, nizor dec no háraibólla. Ze zentú faribá, entú nizor decólla mehénnot goríbolla buli. Dec añára Rohingya zatittú hári zaibo de yián tóile biccác no aníba, eddin na eddin añára Rohingya zati kamiyabor mazé aiccúm buli añára acá gorí. Añí aziya fura Rohingya zatire e hotá gán hoitó sai. Onora social mediar mazé zebáfe gorí táikko, zebáfe niki dhoilla bodhoilla hotá loiyóre ekzonor mon ekzone báñga báñgi gorór, yián no gorí faille beci behétor óibo. Nizor koum, nizor zati, ek decór manúic, añára keéngorí hotábattára loi miliyóre táki fariyum, Yiánor kucíc gorónnan beci zorurot. Etolla añára muúmikká ziyán ekkán nizor koumolla, nizor decólla añára ham goríbolla sair. Yiánor mazé óito fare kessú thaim lagibó, yiánolla fura Ruáingattú entezarot tákannan zorurot. Etolla social midiyar mazé ze báiyainúne dhoilla bodhoilla hotá loiyóre, dhoilla bodhoilla enzam loiyóre, ze bábe gorí táikko, é bábe no goríyore, fura Ruáingattú ek minor sáte Arkanor zobinor uzu kéyal donnan beci zorurot óiye. Aññí aziya eddúror mazé hotá céc gorír, muúmikká aró endilla kibábe nizor koumoré, nizor zatiré kibábe hotá buzáiyum, hondilla óile hondilla óibo de, hondilla óile hók faibo de, hondilla gorá foribó de, rasta yián dahái dibolla buli. Añára kucíc gorát así, kucíc gorír, muúmikká yó goríyum, beggúne entezarot táiba buliyóre. Aññí eddúror mazé rakír, añára fura Ruáinga zati báiyaindóre, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.